dari roh na panjak di sida Allah Subhanahu wa taala kaserah si malaikat maut tipa malaikat rahmat di sida Allah taala. Kemudian dibawalah rohnya itu naik ke hadirat Allah Rabbul Alamin. Akhirna roh panjakna di sida Allah taala sejauhna si malaikat rahmat no langsung jauhna menghadap taik tipak langit atau si menghadap jok di sida Allah Subhanahu wa taala sajari penguasa di dunia ini. Kemudian berfirmanlah Allah Subhanahu wa taala kepadanya, akhirna ia setauna bermanik Allah Subhanahu wa taala, malaikat rahmah, kembalikanlah oleh rohnya itu hingga padanya. Jadi manik desda Allah taala jok malaikat nasasarin malaikat rahmat malaikatku malaikat rahmat na jadi antek mek jauh ia tulak roh si bahagia si selamat sini sampai tulek jasad na ia manik desda Allah Subhanahu wa taala hingga dapatlah ia melihat jasadnya yang berbaring di dalam rumahnya. Sampai mau sing kita jasad nasi tinduk lek balena mesa ieu manik Allah Subhanahu wa taala si merintah malaikat rahmat niki. Lalu dihantarkanlah rohnya itu hingga rumahnya. Nah jadi akhirnya langsung malaikat rahmat di sida Allah Subhanahu wa taala si ngantrang roh panjakna sampai tulek balen atau sile awak balen awak nasi. Lalu dilihatlah oleh rohnya itu orang-orang yang duka cita atasnya. Kocap ceritana ya si sampai atau si dait le bale langga na roh sino si ta antrang si malaikat rahmat. Nah jadi tono si tau na gita selapu keluarga nasi masih hidup le bau dunia. Dan dilihat pula sekalian orang-orang yang duka cita dan yang tiada duka cita. Kita selaku keluarga nasi masih hidup embe si bekangan le iya atau si asik pedek le iya seninggal dunia no dait embe keluarga na sendek na bekangan atau sendek na arah asik na sing kita iya seninggal dunia sih. Tetapi dan kala itu rohnya tiadalah dapat berkata-kata. Lantaran ia roh sino ndek nata ijanin tau ngeraus sida Allah Subhanahu wa taala le waktu. Riwayat daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah jadi langsung tariwayat ia Siti Aisyah moga-moga teredain ia sida Allah Subhanahu wa taala daripadanya. Tatkala Aisyah duduk di dalam rumahnya cerita waktu nasi tokol Siti Aisyah di dalam pondokna. Lalu Aisyah pun bertanyalah ya kepada Rasulullah.
Siti Aisyah no si beketuan juk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah kekasih Allah. Ya Rasulullah kekasih desida Allah subhanahu wa ta'ala. Ia basan Siti Aisyah sa beketuan juk salatina baginda Rasulullah. Apakah yang menyebabkan mayit itu duka cita? Babang ia mayit sino jenazah sino si asik pedek diri na ia Rasulullah. Lalu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ia setawa bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak jelasang sebini anna Siti Aisyah. Ya menyebabkan mayat itu duka cita tatkala mendengar anak istrinya menangis. Wahai Siti Aisyah sak jari panutan selaku umat sak beriman bertakwa jog desida Allah Ta'ala. Najari siknya babang ia nangis sopok panjang desida Allah Ta'ala karena ia mau gidak selaku anak jari nasi nangis lek bangun dunia sak masih hidup. Apabila bapaknya yang meninggal dunia lalu anaknya menangis, wahai bapakku. Jari apabila mami nasak ni duluan tinggal dunia akhirna anak nasino atau bijana si bebasa jok mami nano duh gama mami ku iya ongkat na sambil nasib nangis bijana atau anak nasak masih hirup niki. Dan apabila mayat itu perempuan atau ibunya lalu anak menangis, wahai ibuku. Nasib tinggal dunia akhirnya bijana atau anak nasak masih hirup selalu nasib nangis si bebasa jok inanano duh gama ina ia ongkat bijana sak nangis karena asik pedek nasing kita ina nasib mati ni. Maka tatkala itu rohnya sangatlah sedih sekali. Dia si tahu na asik lalu roh panjang desida Allah subhanahu wa ta'ala sakaratul maut seno ya penjelasan baginda Rasulullah dok sebini anna Siti Aisyah. Kemudian bertanya pula Aisyah kepada baginda Rasulullah. Wa anna sinu Malik langsung ya Malik sabda ketuan Siti Aisyah jok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, apakah menyebabkan mayat itu menjadi sakit. Sak kedua Malik peketuanan Siti Aisyah jok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, najari apa sihnya bapak ia ampun nasibnya tertakut atau sakit na mayit sinu wahai Rasulullah. Kemudian bersabda Rasulullah kepada Aisyah, yang setauna bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok sebini anna Siti Aisyah, ummul mukminin yang menyebabkan mayat itu menjadi sakit
tatkala masuklah orang yang akan memandikannya. Takut mayit sino ya sabda baginda Rasulullah senjelasan tiba subini ana Siti Aisyah waktu nasi gintama tukang pandi nasi gin mandi ieu lek balenan no ieu sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang lebih sakit dirasakan tatkala seorang mayit yang dikeluarkan cincin dari jari tangannya. Dari sak kedua malik tau nasib paling sakitan mayit nu iya sabda baginda Rasulullah waktu nasi tak pecatin iya ali-ali nasi engan teracap imana seno iya sabda baginda Nabi.